Шаһарлар шылпаз начарлыгын байрамнар. Бурнгудан сгарапстын өбөклерибиз сейчас кызын күннүн хара теңиз күн күн начал басталышкын таныкты жаңнар. Чершаянын амар хонук сурап отинин азыры жаңнар. Пистын күндерді ол қағаз жоңын ұлы күні қатап ұқшықты сқайланып, пик орнық барды. Бүйінгі күнді шылпазын қолғына ал ғорыда, школыларды, олған сатарынды, сөбірлерді де танықтап жалар. Бүйін пісірге көз беріміз қаги ерті шылпасталшықына шарылығын пайрам, бей аймағындағы мат кішігі алды. Өрнемес тілі пуалдана культура ордызы үзіктерін асқан. Чамоқтың орындағы клуб шоның қынып шығысын орны бол барды. Олығда қызлар беріп олғына ойын концертке шығыс келшелер. Бұна да дізің на культура тұрыз алынында ерті шылпазы. Маткешілді клуб иледішілер жоқ болған. Чихака сүлікінері шутыс хакерлі сұхандоқ, бұл шызықтарына тартыншат ғанчон, оларына ертірбен таңықтып сұхан. 96 жылды бері бежер хатчет баста ағызыны стадионды, Людмила Фанасманды итмеш баста ағылы шыл. Білбеп сұхаде ұнағы бежер қазың тұрғыз ол бейтіп, самын шебіргі жыл ұжышты. Бұл байрамға мат кішілгегілер қызылғары суға алдан пазы кербедің алшыларын қығырып алтырлар. Мұндағы лүкінлеріне ертішетсі, қуалардағы үгірітшілер, халық тоғызындағы кізілер, культура тоғыншылары қажында ұдыр-көдір қолысып бірге тұтыншы алар. Шапсық көздікді қоқ алардағы ұсқолы кізілерінің тоғыстары. Кербедің келген алшылар қайдада толдыры кейбірлік астамық көзденің шоның қайын тартшалар. Мат кішік серге олар шақсы темненіп толдыры өмінің келттірдір. Мат кішік алға келгенін таңығылық? Таңығылық бұл дом культура дылды қайдейті үшелер. Мен де открытеді болғым, үшелерім шоның бұл баннар. Аның көршелер, бұтыраны түшелер, мұндағы алға қайдық ұлғы тұра тұрқыс бергенлер. Но хадит вселер, хадип стинг глава районный глава Юрий Николаевич Курлаев, ол хайдай да пстинг национальный, тадарларга хайдай да полся, сраинан псир айленча, а на гасанчам ага улугалхс, улугалхс пстинг полз пстинг пазбсха, Кирбинский сельсовет тинг Марина Анатольевна Шахрайга, а на гасанчам андах нема большеце, хайди хоть мин пенсия схпаргам, пенсия дада одрза, пенсия горн миня, прайшерда стыхых шала. Пюнга кунда хакасчона культура за им постап мандах, ты спельбес, постчона ахшет ханкиздар на сфтан дач что с хакирче. Олар на хостра ишет кантюл, кшидангала кюнахше, постчона что с ондайларна. Олох ахтура на шеешу мезе матки шидега шалпазн, поздно ойна на пастан. Thank you.
кешіп барған тоғыз күннің базында той тозылшады. Сені қықшалар ұлыға алшыларыны, би аймағының, Бондарев алшөбінің ұстандағы қызларыны, шылпазының ифтарығы болсыған спонсорларыны. Езіннер, Улюканын Челпазын. Здравствуйте, дорогие земляки. Праздник хакасского народа начинает именно вот с сегодняшнего дня. Это Новый год. И в этот день наши чаяны открываются небеса, и наши чаяны спускаются на эту землю, для того, чтобы дарить добро. Улюгунын начал там, шалбазного дальше, малар шаза сыгыпстылар. Никты, сала ник полупсты малар тудудага. Но мы пазы жоқтынам, саме хади жоқтыга. Хас хлопылыңар, амыргасын улгымеш оғыл. Амыргас болзы прайм болар, и мал болар, и балар амыргас прайзыңарға, и шылсқын жонға. Маткишикдегілер алчыларына таңылық сейхтар шитыршелер. Хакас шоның үлікінерінің өн кейбірі от азырыры болша. Алғышыны қажында арылып, шестіп, арылып шалар. Кездінір прайсына шарық ұлық үлікінің шылпазының прайсын. Ұлығылыр бастан кейбірдіңіз, ұлығылар тұтшытқын оңдайдың, отенезін азырып зырғы керіп бізге. Шаза толдырын маларып шүрзін. Шонывсқа, үшетқан балаларыпсқа сүйіз, түлге түл қозылзын, шонывс қозылзын. Қары бастық жонывс базып, түбін түтпен бәде күдірі бас сүрелір. Балаларыпс біздің кейбірлерді түтпен шаянырды тағайлерін емелерін біліп, он түтпен ұлы қылып тұрзынныр. Қас хүсінір балаларыпс, үшетқан түйеліпс. Үлкіні амыр қынық ертіріп, ойны балалыр бүйін. Сұрын жөз өттеніздің бір айымыны жақсы көріп бізді, қайрылып көрі одырдың бізді өттеніздің. Шылпаз үлкінге келген чон, ызық қазың ағызына шаламалар балғап жалар. Так, сворачиваш. Миллионы шаламасының қолызы білі. Так, Басқа шоның қызлері де хакас шоның көр, біздің кейбірлері бізді білшіқтылар. Для меня эти обряды они стали родные, но я практически уже три десятка лет рядом с этим народом. Я вообще родился в Хакасии, но вырос в другом регионе. А вот с 87 года, 22 года, я именно вот был на территории Болдинского сельского совета, именно с этими людьми, с маткетчиками. И, конечно, мне это все дорого. Я верю в обряды, я их поддерживаю, все начинания. Маткечі қалысар бүкін мұнды түрен қыздар басқа шерлердің үнітін шылыстырлар. Оларына пірсі Георгий Сагалаков шерсуқ жыларын түрен алының арсарының көңнін көдірген. Түрен күші езе қалыжан, Сілік шерді сен пүт қызың, Шалды пүк ортызында, Арлық менің ат кешілгім. Сілік шерді сен пүт қызың, Шалды пүк ортызында, Арлық менің ат кешілгім. Толған тұзы менің мұнда ерткен, Бастағы көлініс мұнда қалған. Қазақа мені тұрғыз қызың, шұрттасыр шол сен ас қызың, Арлық менің ат кешігім. Қазақа мені тұрғыз қызың, шұрттасыр шол сен ас қызың, Арлық менің ат кешігім. Сабылық қызымың артын көп сыққан, Қамды олар сені алғап тұрлар. Мұның мұндары дық болдан, Алған үні өзел бізен, Арлық менің мат кешігім.
Манан мандары дак палдан алган дөне өзел бәдән Арлык мен аңмат кешігім Шер собыша мен көп шерде шергім Шесін осқа сістік шер мен таппам Аяз күнәр үстіңді тұрдың, Чобағылар сені бір тұрдың, Арлық мен аңмат кешігім. Аяз күнәр үстіңді тұрдың, Чобағылар сені бір тұрдың, Арлық мен аңмат кешігім. Арлық мен аңмат кешігім. Бозым басқым, бозым сағындығым, бақпырым ұлық бұғын. Маткичықтың сұқын қыздарының адына шоқ тұтқан филология науқыларының кандидаты, Хакас Хазна университетінің доценті Лариса Ильинична Чабадаева. Арлық шері сұқжыларым, үлікінің сұрыны. Мен оға шөрек сұншым, нұғадың ары, прайзымынды маткичықты шұқты қыздар оңынып шабаларылыр я. Мен тұршатқан шерім, менің ибім, мен ешіскін жер. Мен сағычам неме тектің немес, мұнамынды орында я, клуб өдіріліп барған. Бістің неме сөбірі, үгірінжелік сөбірі болған. Бабыз бістің оға білісті кізі болған. Сағычам шонды, аның білізі шонға тұз еткін немесі қалығын. Мен бозымның шоқтарын, шаяшы шоқтарынды, басшам мұндағы шерлердің ер, ханы базының ар. Хайде бістің шон андар алдыры сұрынырғы жүрі бістің маткеш қалды. Кем мұнда? Библиотека мұн алырызам. Еші мұн алымды. Еші, пожалуйста. Книгілер болыр. Маткеш қытым мен сағычам, олығы неміз тегірі бөтіш саларығы керек. Мен сағычам, неме, часовым не дауындайының. Чон бістің қажында кертінгін сұрынығын, арбер алдырам прайшырдандық духовны неме барша я. Чон көдірші, мен сағычам, бістіңде неме алды кертіністі кізір көп. Аныңар мен неме алға, маткешка алға иконы сайлыпшы. Юрка ячының иконызын неопалимая купина. Пусть бұй иконы пістің алыны прай неме юрттың арашылызын. Неме андығы мындығы неме бұлпашыл, андығы неме тузылғы иконы. Ол неме арашылызын пістің шонны, эсіскінің, түліні ағырғыларының, наркотиктердің андығы мындығы хомы немелердің. Бұй иконың сұрының ар. Алдының ар, әжі бабалар, төліні алқалар үшін. Амхонжы қалды, апшынайды серкіп көдірілші я. Мен андар алдыры, неме шүс азыры мұң залковы бір салғымы көдірілгі жызы. Мұнды неме андығы неме етсер, мен неме андық доқы сапарым болызырбын. Иш оны ақшы жырғы болызырбын, бозымда болызырбын. Көдірің арыл сұрғыны. Брайным алтының балы барал керек. Шон ол сұрғыны бүкпіз, өлгі бүкпіз. Шонның барша брайны, брайным алтының барғын. Алтының сұқы неме, ол неме пик болжыңға жында, тамырлығы неме ол. Аныңар неме қимырының ар, постарың ол сұрғыны бүкінер. Алды бісті мұнды ұстық бастығылар бар я, неме шитір бар, неме шатқын меделін барғын, неме төл бар я. Мен аныңар сұрының сұрыншам. Көдірің ұрын сұрғыны. Айдың ұрысар, біз мұның сұқын кізір сіргеп оғызырбыз. Мұндық тұзылық жоқтарына естерге шәрер болған шылпазы үлікінді. Сен асықшалар, часқы селет марығының аралышылары. Менің адым Чемені Виолетта маға сікчас. Үгіренчім бір класта, мен чүртапчам ұлух ғынақ сө береді. Әжемнің ады Зинаида Романовна, менің үз қарынды салты пеже. Менің адым Чабадаева Альбина, меге сикс час. Үгіренчім үзінші класта, маткечік школада. Бабамның роды харапілтірі. Бабам тракторлық тоғыншы. Бабамның ады Вячеслав, жымның ады Надежда, ол школада повар тоғына полча. Пыстым сөбірді үш бала, ажам Тимур, жым,
стане паза мин. Пад минам паза улух абам. Пыс ана хада чай гызын хойлар хадар час. Мин хынчам чалын атын чүрерге. Пост уста хойстерга хынчам. Минын анчы бұда Евангелийна Папбой родының қызызым. Минын родының ағызы түт. Роды минының ұнақ база ұлық. Бұғдар қыпча мин ұлық бабама, ұлы үз ча еткен қызы. Ұлық үшінің қады, он пала өскіріп, кізлерге кер салғанар. Пыстың сөйбірі төрт палы, әкі қарынды сүкі пеже, мин әкінші палызым. Минин ада такая кавинеса, мага тик сейчас. Угрянчим экенджи за класта. Минин северде щите козе. Пабамнин ады Виталий, жимнин Марина. Успеже экахарндес. Постустав мин хинчам. Хыгрыга аймахки балестер. Хостерга хинчам. Татыгтаг тезанын кызыл карасугдан. Сагалак втородным схам, адам Сагалакова норби, шканчик ластую гранчем, хакаста линия гранчем, чеу дурла нормина, а есса бангар. И знаешь, минан адам тюкпьякова Алина, мага он был час, и гранчем пизанчик ласта, мин пультароведана хызы полчам. Кирбе алдын келген алчылар бұстарының ыршыларын ақылдырлар. А душа болит, и болит, и болит, где ты? Сердце говорит, говорит, что тебя нету. А по вечерам голоса, голоса в поле. Маткишек дегілер көпшылар клуб шоқшықтап, бірге шығы ұзырға сағып барғынға көйілер. Бұйыр қызды қызы жүрегінді вапше, мұндық. Үлігін қызы толдыры, машины толдыры, ұның үйір қыздығы емес мұндық. Дәмі алғыз мұндық клуб бетіш бергінді. Райзының алғыз түшімі нашылдың қыздың маткешік шеріндегі қызлерінде. Стоп райзы бүйде ашықшарып жұрдан ұшас қылық болғыныр. Маркичикдегі олық істер пастағызына шалың атты қыздарының келбегінің шоналына сықшалыр. Ойын марғылары үтчі. Олығыстар шапшыңларын, сымыткілерін көрсетшелер. Кем ағатасты? Аймир. Тақтабин. Енші шарғы шарғысты? Ондюш. Обрай зоны балыр? Әді сатты. Давай я тебе плечу задачу. Білмейжім. Хакас шоуның ойынларында олған арқажында қыны паралысша. Балыр қынчелер ба пунемелерге арғын жынасын ет, қадесесінде қынық боларған жын. Я, бүн көрген дауылғанады көршім қосары, қосары тұғымлерімін үлігінге келгенлер райзы өт арылызырға, мұндық ойынарға. Бүйректе тағылар ортап опардам. Билене сықпин, ноғы тоқта жан. Қаралап бадым, қиян пар бадым. Қайда қияуғам, кізді қомзын жан. Қаралап бадым, қиян пар бадым. Қайда қияуғам, Қом зынжан, тоқла
лапша терпек, чайки уруны, тирек шуреки, олтени меспем, табырах ирчем, поясу чугим, чурта сынеклем, парча не меспем. Мандахим первый раз килдым селбазная. Кимза так абаканда, но мандамага там ищи. Тадар дамага сабна вшелар. Ну и хадид вшелар. Мандахим был замагат, шелики магат. Сарбалдам сарбачок? Мин басхалдам, усабатам. Ну там внук внучкалар дагалдам бері, чтоб кюр вагандар. Ну, балалар үш барғана, ну, күшкілерді. Анда хима, что ба, арлыс күндер, күргендер, тадырым білер. Анда сілердің көп жоғыл? Апсанда жоғыл көп. Қотыр. Анда да сілер бірей, мындық байрамдарға бері келшесе ба? Ну, на жылды мында химлерді келшес берілді. Шағын маткеш, бұнды үгірінде үш бері оқы келшес. А мне что он хнеп синий сарнарн истывал да, нетн хнеп позун кого-нан. Ну, мины, ну, мы клуб там заведующий пригласил специально сорни, мин, вискун чурин, вискун дерево маткечик мин, а потом что мы стан со схсты. Кушерин, да ходил, да, был за истык? Я истык, ну, он да все родной же брать, брать, что он брать был сказать. Хазанар хайнапша, алжиларна сейлерга прайнимакимда. Стан предприниматель, фермер Юрий Семенович и какой вижен верил Люкенки. И пазы Казагаши Велина Евдокимовна манды тоже. И там кем нархайди, а вообще еще кто сепс, кем ной магалар, кем ной мунушин ответственный был все. Иди, что не пнимет сепс. Арда был за. Надо бошку знать, дух стол сальчей сервя. Ну, посмотришься на рану, шок с кем бой, но гитн малер. Прайс на грота мага барагу, салат на грота мага на гитн волгостер. Кем стряп по кичендер, кем бой пирдер. И босс прайс с рынка, изо дивана на босс пирдер. Ходили бы районы больше, чем полбиже, пистолет мандан там больше. Магат на клуб-то танцевать пол балер, и пир балзер. Надо болозга. Зерболгана в любом виде, а на какие ночи зербе? Анна, каждый документ. Мин позже мама Ахбандыч вступ, чем Ахбандыч вступ, Макешк, позже мной тюрень, тирем дере, кинтем, юлюгин курвалар. Ади, без нема, шестым тварам анда юскан, да, ханже, птан гады, кем нема юскан, прайда, улар, ам нема, ходи, чохтига, саблоп шеллер, птан нема, алда саблоп шеллер. Хады юскан, скажин, да, нема, ходи, чохтига, прдеда саган ман, что улар, сарн, сарнедлер, пре, ну, немедлер. Но ам дуршим, ходи, шерегим, истек вообще, что птан хады юскан, кадлер, ам Стан алды, что? Стан алды, саблым тұршелер. Ана рапреда бедеге турбал, неме танцевать боларын келесе. Ну, лесе салдырым келесе. Аны юрчем, сынап юрчем, истегі. Позымның жерінді, мандағы улық байрамнары естішелер, неге истегі, истегі. Алдағы культура тоғыншыларының өнтегіні шоны піріктірір болша. Ползық шоқ пірдесі мұндық бәрімні кемні болбас. Олсарының мат кішіге культура турасының ұстық жын мақтер қалы қалша. Ақшаны сүйтікте болсы, спонсорлар бар, спонсорлар болғыз. Юрий Семенович, иттің спонсор бол, немет берген, иттің қой берген. Предприниматель Лена Казагашева, магазинын қайдан керек шестер демнергі олыр болыз бірәне бет. Қыздерлер үшін алдағы үшін аның мұны көместің ағылық немет пистол немелерге бірай темінен деп, еде темінепс, сақтапс бөлі күні, но мен зақшым келіскін, олған ұрайынып ше, спортивный мұндық марығылырды, национальный марығылырды Юрий Семенович қатысып, сен аның үшін үшін, нан немет, іштірірсің бірай немет әрізің, күдірірсің.
чистый, иди брай, или шок ты забачил, син манушин, син манушин. И она правила, мы приджиркаит, ваши гильцы, ваши сахарчи, что гильцы. Амды пасхачердан килген алшыларынын көңнін піліп алаңар. Саған көр балдыңыз қайда-айда сілік клуб бітусақ тұрларға іштің прай көріп бас жүрдім, ам жоқ деп шем-шем. Прай матке шықтан ада пете клубға деген нестері тұраларын еткіліп салсынар. Но пете келгенде оға қынығы іш барды, жақсы болып барды, неме прай олық бастықтары біскеттір. Анцы чахтук улула пистанын кыстын козыптын өлүкүн ерин. Хакас жонунун өлүкүн. Бул выставкаларын көрүлө болду. Мутур күтө битирди. Жүзө Мен да балқызым кетішім, бетін бұнды көлігін кетшіңін арайы, қасып болсынар, алдындағы жұлары ашық болсын, ет тұқтық болсынар бізді қақас жоны. Мен Резанна келдім. Кем боларсан? Мен Қызыл Қарас сұқты жыл, родился. Мандазар. А сейчас мен живу в Рязани, приехал в гости. Мен адам Владимир Васильевич Кыштымов. Күрең жерінде қайдықтыр жоқты беріңер? Мұхат. Мұхат. Шүртісті осы күрең жерінің тастық кей шүртіп салғын кізілерге мұндық пәрамнарда болып алғаны енжі өріңіз күс бірше. Амды күсіні сұқтылар олар. Раз, два. Ере қап марғылас құнардың арасында Аршаның, Қызылқары суғдың, күшік ноныптың келген шетір пазы мат күшік егідір. Шер суғжыларының өрінізіне еңкөп қаки Ере көдір біскін оларының алындағы ол. Енші қаки Ере қап? Сетік болғын? А мы надо на бриджер добить Гира Камчуку. Попадаю Альбину. Гира, ну ты увлекаться вами? Подходи на нам. Что она говорит? Перен жирен, макетчик, тандрым. С удовольствием приглашаем. Футбола, как бы. Красный ключ. Вот, ходи. Вот, и мы праздник, Шилбазна, как бы, Новый год на праздник. Харбаран вахап, тербанар. Қалың ойға пастыр бұңар, қарап базы біз, қиыл базын, қарымдастың майыз әлбізін. Қарығы неме қарызыңар, қиыл шабағларды қиызыңар, қан тегірнің Шаринаң қана чәлі шабының ар. Біз пенсерілге пи аймағындағы мат кешігі алды Шылбаз өлікін ғайды еркінің көз берді біз. Мұндағы ұлық немес алардың сығара апастал шепістің шоның чұзағын пектер, бос культурасын көдірір тоқыс. Шон мұндағы арғам өрейлерді ғайды арал ұштықыны, ғайқас шоның таңдағы күні ғайдық боларының көнісінің балғалыстық. Тоғының ар, тас болырын ғоды сағының ар.